तुझे जीने नहीं दूंगा, सबको मैं मार दूंगा। Thik, hangpang tare ma monit ta. Kali ko jubuhu, laso Animal film kelang meni ni nanglut choklo. Pomat kone ta Ranbir Kapoor asonsi ne chichipading sura. Hele odlun be chepangtang oing tung are luku. Ingka nang labang asor sapre ji meme ahormu an asai an keklem lamo. Ai ko jubuhu nang buji jela. Ranbir Kapoor han thelong lobo, cigarette ingsi phoi, angmum jangsi, achu dingham, oko kachelon. Very handsome. Ne ta Ranbir Kapoor ason Animal cheman ingtung are luku jubuhu. La-an le nang Animal kacheman kangtung re pute methan cheman det si polo bu. Laso jubuhu he jo. La nening edok ahormu alam chethan lote nang paphlap un serak eti kele yu. Era lingki. Kopilo kapaphlap sedet po. Laso Animal a-film ajoine pen lok lo nephan nepo nang kesap nang kedong. La-an nereng keso nang apot Animal a-film aphan lok thuke support pe ke jangjang niki. Ai jubuhu kopi apot mati ho nang than tha ho. Po ma lego a-film ta masi asopo apo aphan kachinghon a-story pu bonte thansi. Ne ta nepo aphan chinghon duk ko, nepo pen lang unang pu chingvailo laso film. Ha apaduk a-cinema hall along lerok pen a-film langlo. Ha a-film along abang ke pomat lang meme lang nono lo ke. Achoi kachehek abiri nangkemong ahor nangkejun lo ke. Nepo thuke hadak a-cinema hall along pen nangkemeng. Hem nanglerok nangtheng it it anansi aning kangsam ke. Ope ya nang duk dopik lo bo ko jubuhu. Ne duk dolote matsi apo so kachinghon a-film pu bonte. Nepo aphan cho-arni ponlo langdun rapet nang pu hadak lerok kethek amlong ke akaprek mati ke. Ai nang sinareng sodak lo ko di jubuhu. Kopi pelo nang esap eko. A-film kelang kejut pen hem kevang po pu kar alo chethap thor na lang. Bang e nepo ke ne mehang nangteng it it lo eko. Wah. Hem lerok e kopilo konte kacheman. Hem lerok pen hem arlo lut china lang ko. Laso nepo konat pen tong jora phlak evan lok lo ne. Ne moi arbung nangsap thor thor lo ke. Oh, ko jubuhu la ne lit ong bo ko. Non anta ne moi sopik lang ko jangja. Ai ko jubuhu to to chiruno chiruno. Anpar ke ko nangpo aphan ke la film langdun nang pu ke cho-arni pon ajat cho-arni pon rino ko jubuhu nang ke. Ahok lo ko jangja nang pu ta phoset lo ko. Nang ereng susi ma. Hei ke ne ke ne girlfriend pensi langdun pon ke moje delo. Lahenlo si ne ke Animal keman kangtung re lo mati ko. Ente nang ta nangpo to tangkol ke ne nangpo aphan chinghon dam re si pulo ma ku. Laso nepo lupik tika. Kopi apot mati ka. Laso nepo ke do joyat mati ko. Inut bak pen ta chubohong pe sai pisu avedet ko. Anuttin amonit pen ta chingnek soi cheme angsai dei mati ko nepo ke. Bai ko jangja lasonsi kemelo ma bhente. Thai phaltu lason lake me khai lang ma. Nepo aphan kelang selet bang jongsi avedet pute kosonsi ne nepo aphan bang kelang selet atum along pen kepajok dei mati ko. Lake lalo ku ahok ta. Po ma lo ko ne si nening oi re lo ne Animal ma nongle lo ko. Nepo aphan kelang selet atum avedet mane cherap longle delo yu. Thalang ko pini ke hem lerok te nepo aphan gunda paman nam dei ne ta. Ai kamne nang ta ingcham di. Ingcham kalilo. Ne non dampo nepo aphan gunda paman nampo. Nepo gunda cheman lo pute nepo aphan kelang selet atum do-opo. Anke ne abang ke nepo aphan kelang selet atum aphan untik sap longpo. Kosonlo ne idea mesen di jubuhu. I, me-o lo, mo ke ko, nangphan ta nepo nephan nang evi son eko, jora phlak pen nangtheng thor thor ako. Nephan le nangtheng bang dui mati ko. Ne henlo hem pen aklengsi, ne henlo hem aripo, nephan nang sap bang do krai lang ko. Do tha ko jubuhu, ne nepo aphan gunda paman nam lang ko de. Ta. तुझे जीने नहीं दूंगा। He, theklonglo bo kumari laso jangjak chupindak he. Ne henlo aklengsi nephan ke nangsap hai bang ave ta ho. Netum rong rup jui rapet ajirpo pen an ke lahenlo apailong pen areng keso nai le bo bede si. Non ta areng so dami la chobai te langtha, to langtha nanglitum langtha. तुझे जीने नहीं दूंगा। Oi po, po, hong nangchot tha, nangsopo Animal valo. Pini pen thu nang ta chepangtang oi noi po. Mo inut bak pini nangpu pute nephan nangthan noi, ne nangrap un pupu. Ai ko po, hong nangchot ho, nangsopo Animal vang-alo. Theklonglo bora atum jo nepo la-an kaphere thek he jo. Dak ne hong ko-an ne kehang atang nang anta hong nangchonchi yu. Mate ko mane hor kangri abangsi hong thikup nangkehang are lo putong. Hana ne hem atok tong chuma tu dam thu joi ma la ho. Ai ko po, ne nangsopo ti ho. Ai ko po nang phere thek. Oh. Opo, konatsi kedo. Phere ri non po, ne vang-elo. Ba po, daksi do ma po benta. Dak le do tete konatlo kedo lang. Ne si kekim vek ahem bo, ne kedo nangpu. Good po, good, good, very good po. Ente po pen ne hong pen nanghang re ke ente vang tame mati po, arjulong det ma. Ne ke komat ne amethan nong kang-uk re ma pulo, lasi vang vedetlo. Good po, again very good. Kopi a good, a good si kehang kong lo. Kali po ne eson nang-arjulang de. Kopilo lo ma ko, nang-arju tap nang-arju phrui ti ho nang. Nangphan komat ne nangkelang selet abang do ma po. Avi bo ko. Ente nang komat ne along tangka choram pen chipi pedet ason do ma po. Thai ko bangsi ne along tangka nangkeram ram ho, ne lek choram dam krai lang ma. Ai ise. Kopi apot mati ko? Ne Ranbir Kapoor ason animal kacheman ni boti po, lasi nang nangrap unvek nai. Koson ma ko ne nangkerap dun ningke ho? Lapuson hopo nangkeklem ningke. Penap malom hepo inut bak hele tokvok choram pon ra. Bank along atangka lakh ingkoi thomkep bak ihudam den noi po. Ha? Oh, nephan abang ke police atum jail nangpapon det ajat hedi. Ai, lasi kenangpo ti po, lasi kenangpo. Nangphan police atum jail nangkepon si kenangpo. Nangphan police atum jail nangpon detlo pulote, ne abang ke Ranbir Kapoor ason ne chu chepadingpo, ne ingmum chepadingpo. Nangphan nangcherapdunpo pong pare ne. Eh, koson nang nephan nangrapdunpo ke? Ne along a-plan dolo ti po. Ne JCB vantanpo. Nangphan nangkebeng a-jail aphan ekdom JCB pen paterok vangvangpo. Nangphan nang-ihuthut detpo, hem nangvan detpo po, ne nangrapdun khutpo. An ke ne ta animal. Hei, amuang ave, amuang ave lam nangthan ri nephan. Lake lake son li ti po nangke. Phere thekpik nangke amonit si. Lason helo neke animal man longle rek lo po. A-idea nangthan si ke mesa kali deli. Lapuson ma, ne along plan B dothulang po. To, putha, kosonlo plan B abang ke honte? Nang hedi po, penap pen thuke rong angbong komat ahem ase karkli. Adon tin se karkli dun angoi untik untik horjun dunno. Chuling phut chuling e parlin her parlin her an horjun noi po. Anke rong asar mar atum bang pine nangpulo pulote chubhong dun dut ti dino. La ne reng nangpaso dak ya lam lok nangthan ko nangke. Nang reng keso si kenangpo ti po. Nangphan mo rong asar mar atum untik nangsaplo pulote, ne bang vangpo animal ason, nangphan nangcherapdunpo, rong asar mar aphan sapphrui po ne. Kosonlo po? Are you ready? Ne idea mesenlo di. Thalang ko, nephan rong asar mar atum nangsap si ako ne eson asai dolang de. To ti po, klem oi, klem oi. Sala nang mo non pida. Aya, aya po. Aya, aya po, nephu ke arpong lo nangpatong ri non, nephu chihang dakpo po. Aya, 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 o, nephu nangsak iklo. Aya, o po, aya. Aya, o. Mo non phi lason amuang ave alam nangningje tha de, nang hom parlin phak-i. I am sorry po, please. He. Amo kevangve kevangve asai an ke charlidun laplo oso ta. Ay, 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 sodaklo. Animal zindabad, tujhe jeene nahi dunga. Channel subscribe tha lapen video share tha, kardom, video ta vangverpo de anpar ke ho.